Munachie ebi na omonene omukoro David Kenani Maraga ritukulia lero niganyara kabaga kwa na kiabunare tari tukanyara kabaga kwa na chibesa chimanye kitabuna ogosera gochia ase abana inchi gose abakichikura chinga kiyeganda koligia okwerwanira koligia gosirwa lyanya kabaga kubolikero kyobora ibwenze asobo chale bonne bo mwaka wa 2025 korengana nere nigo egetambukiro bune kyuge gosegeta obukurumi garanchi manyereiri no anyene chibesa chikurwa gochia ase abantu ase chikonyara kwa chikurwegwa waigo niganya kwa kwa nekuna rais kwa guli bagalio kora insi ya Kenya nigaranya kwa kurwania obukurumi ase birengo bigoro muno. I get the most competent people in our institutions chikorega asibuya muna bana chisukuru. I was telling Professor Nabantu Bandi Kenya gere in a place where all these other African countries chiwene to kutuma bana baba bakane efisi ya konye bintu binde abana baitu bagenderera, because we need to raise the standards. Angwenyi likwara gosomia university mwara gosomia standard were high. We need to raise the standards high. What am I going to do? I'll make sure the institutions are manned by competent people. I'll give them positions, but I will demand accountability. Trust me, I will demand accountability. Lakini ento kena batebya kanene ente kena ase bintu byonsi chibesa chirimo chikonga mu kombe kama okane. I will account for it. I'll account kire yemo. I mean, I will give you an account. Egere tutigo boibi chi hospital tutu arama mariogororo abana bagende chisukuru erinde bintu bigenderere. Onye to gocha kuna kungainu watu areta ruchibese nga egento kene tete kwatebya. Njitindi yuko sera muntu. Sore, tigamba tebyo bokene kamuranje to yuwane njitindi go sera muntu. Na nindete rubono chibesa iga chigunia tindi go amuntu ebese ngati ko ngakirekura. No. Ekina kikigerete turabono. Ekina kigerete turiga se turibono. Mumenye teigo. Ekisaba tumoto taitu wanchirana.